Kohalolijaks on kirja pannud 72 Riigikogu saadikut. Nüüd mõned teated. Kõigepealt tuletan meelde, et 15 minutit pärast tänase korralise istungi lõppu algab Riigikogu täiendav istung, kus menetletakse umbusaldust. Siis on meil tulnud Eesti Keskerakonna fraktsioonist ja Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsioonist ettepanek lõpetada tänane istung kell 10.30. Nii nagu eilegi või nii nagu ka pikendamiste puhul vajab see otsus kahekolmandikulist poolthäälte enamust ja selle hääletuse viime nüüd läbi. Andke palun märku, kes on selle poolt, et lõpetada tänane istung kell 10.30. Vabast, Toomas Järveloja, protseduuriline. Aitäh, et mul on selline küsimus, et tuli kiri, et peale korralist istungi lõppu toimub umbusalduse arutamine, et see peaks toimuma kell 1, aga kas minister on kursis, et võib juhtuda, et toimub parem? Sellega on tegeletud just. Panen hääletusele Eesti Keskerakonna fraktsiooni ja Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni ettepaneku lõpetada tänane istung kell 10.30. Seda ettepanekut toetab 61 saadikut, vastu on 1, erapooletuid on 1. Tänane korraline istung kestab kella 10.30. See tähendab, et kell 10.45 algab siin täiendav istung, millel arutatakse umbusaldust. Ja nüüd veel eraldi on vaja teha täpsustus päevakorra kohta. Eilsel istungil jäi meil pooleli 54 Riigikogu liikme algatatud perehüvitiste seaduse muutmise seaduse eelnõu 619 SE, mis on teisel lugemisel ja kus menetletakse muudatus ettepanekuid. Sealt, kus meile pooleli jäime, sealt me siis täna jätkame. Tõnis Mölderil on protseduuriline, palun. Ja aitäh, et nii nagu ka eelnevatel päevadel ma ikka küsin korra selle kohta, et eelnõus taganejad, et tõesti 54 Riigikogu liiget on selle eelnõu algatanud. Me teame, et esimese ja teise lugemise vahel võtsid oma allkirja siis sellelt eelnõu tagasi Lauri Läänemets, Helmen Kütt, Edward Odinets, Riina Sikkut, Heljo Pikhof ja Jaak Juske. Ja minu andmetel oli tegemist Sotsiaaldemokraatliku erakonna juhatuse otsusega. Aga ometigi ei võtnud seda allkirja tagasi Raimond Kaljulaid, et kas te oskate öelda, et kas ta on oma partei diktatuurile allunud või ei ole, et mis see täna hommikune seis on? Aitäh. Täna hommikune seis on tõesti selline. Taganenud inimesed selle eelnõu taganenud te hulgas on Edward Odinets, Helmen Kütt, Heljo Pikhof, Jaak Juske, Lauri Läänemets ja Riina Sikkut. Rohkem keegi oma allkirja tagasi võtnud ei ole täna hommikuse seisuga. Tarmo Kruusime, palun protseduuriline. Tänan hea aseesimees, aga kuidas me peaksime käsitlema neid sotse, kes ei ole algatajate seas? Ehk siis, kesel on tegelikult jäänud ära võimalus ja enda allkirja sealt tagasi võtta? Aitäh. Ega ei peagi neid kuidagi käsitlema, nad on lihtsalt sotsid. Valdo Randpere, palun. Aitäh, lugupeetud eesistuja. Minul on nüüd järjekord ja arvepidamine segi läinud, et kui palju neid algatajaid oli ja mõned on ära kadunud. Et äkki sa loed ette, kes on algatajatest alles jäänud. Aitäh. Kõik on algatajad. Algatajate hulgast sa lahkuda ei saa. Osad on taganenud või tagasi võtnud vabandust oma allkirja sellelt. Aga algatajate hulka loetakse neid elupäevade lõpuni. Tahad, ma loen ette kõik 54 nime. Okei. Ega siis kus meil kiiret? Nendeks on Riigikogu liikmed Jaanus Karilaid, Jüri Ratas, Marika Tuus-Laul, Maria Juferevas-Koratovski, Peeter Rahnel, Mihail Stalnuhhin, Oudekki Loone, Andrei Korobeinik, Natalia Malleus, Siret Kotka, Igor Kravtšenko, Aadu Must, Anastasia Kovalenko-Kõlvart, Tõnis Mölder, Kalle Grüntal, Riho Breivel, Kert Kingo, Alar Laneman, Jaak Valge, Urmas Reitelmann, Uno Kaskpeit, Martin Helme, René Kokk, Anneli Ott, Marek Jürgenson, Kaido Höövelson, Helmen Kütt, Tarmo Tamm, Mart Helme, Sven Sester, Helir Valdor Seeder, Üllar Saaremäe, Aivar Kokk, Priit Sibul, Lauri Läänemets, Heljo Pikhof, Jaak Juske, Eduard Odinets, Raimond Kaljulaid, Riina Sikkut, Viktor Vassiljev,
Enn Eesmaa, Kersti Sarapuu, Helle-Moonika Helme, Tarmo Kruusimäe, Raivo Tamm, Martin Repinski, Dmitri Dmitrijev, Mailis Reps, Urmas Reinsalu, Heiki Hepner, Andres Metsoja, Mihhail Korb, Marko Šorin. Ja nagu öeldud, praeguse seisuga on oma allkirja tagasi võtnud Odinets, Kütt, Pikhof, Juske, Läänemets, Sikut. Nüüd on järgmine protseduuriline. Mart Helme, palun. Ja aitäh, härra eesistuja. Kas on kuskil timbunud välja informatsiooni selle kohta, kui palju ministri kohti ja komisjoni esimehe kohti Reformierakond on oma toetusest taandunud sotsidele lubanud? Ja kas oma allkirja nii-öelda tagasi võtnute hulgas on ka neid, kes saavad siis premeeritud? Aitäh! Ei, minule sellist infot teatavaks tehtud ei ole, aga ma olen kindel, et me saame kunagi sellest ikka teada. Viktor Vassiljev, palun, protseduuriline. Aitäh, härra juhataja. Selleks, et Riigikogu liige saaks nüüd korralikult hinnata, eks ole, et kes on siis ka allkirja andnud, kes on tagasi võtnud, kes jättis andmata, milline on protsentaalne vahekord ja kuidas kujundada oma arvamust, kas te loeksite, palun ette, siis ka Riigikogu täiskogu liikmete nimed, kes kirjutasid ja kirjutan talle, mida iganes. Aitäh. No, ei loe, ausõna ei loe, no see ei ole vajalik. Läheme parem eelnõu juurde. See, kui palju meil Riigikogus liikmeid on ja kes ei ole, see on Riigikogu koduleheküljel. 150. muudatusettepanek on meil siis eelnõul 619. Ettepaneku autoriks on Õnne Pillak ja juhtiv komisjon on selle jätnud arvestamata. Tundub, et Erki Keldo soovib sõna. Palun. Ja aitäh, lugupeetud juhataja. Palun Reformierakonna fraktsiooni nimel seda muudatusettepanekut hääletada, aga enne seda palun 10 minutit vaheaega. Teeme 10 minutilise vaheaja.
Head kolleegid, oleme 150. muudatusettepaneku juures. Ei ole veel murdnud 1000 joont. Ja selle ettepaneku esitaja on Õnne Pillak, juhtivkomisjon jätnud arvestamata. Reformierakond palub teil hääletada. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Ettepaneku poolt 23, vastu 44. Ettepanek ei leidnud toetust. Edasi 151. muudatusettepaneku juurde. Esitajaks samuti Õnne Pillak, juhtivkomisjon on jätnud arvestamata. Mart Võrklaev, palun. Lugupeetud istungi juhataja, Reformierakonna fraktsiooni nimel palun seda muudatusettepanekut hääletada ja palun enne seda ka 10 minutit vaheaega. Aitäh. Jaa. Teeme 10 minutilise vaheaja. Siis sekundi pealt.
Head kolleegid, 151. muudatusettepanek, esitaja Õnne Pillak, juhtivkomisjon jätnud arvestamata. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Ettepaneku poolt 23, vastu 43, ettepanek ei leidnud toetust. Head kolleegid, tänane istung on sellega lõppenud. 15 minuti pärast koguneme uuesti täiendavale istungile.